Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík, 5 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja aiyé agilam boi onorár muúntu kessú Ruáingar information loiyóre. Hás gorí aijja onoráre hóbor hoiyúm de, Bangladecór mazé Amerikár fóuj sódun laimmé hoódde iíne añára Ruáingalla ki goríbou hoódde yián óite ar Arkanor mazé zeénnin Mog terrorist, Mog bagi asé, etará Ruáingaré dhoilla bodhoilla zulúm goitté goitté yá zettór mazé Bangladecór mazé kessú Amerikáttun fóuj laimmé buli hoór, yiánor mazé Mog bagi ókkolé statement niyalaiyóre, zennúa ULA asé hítara óite ar AA óite, tará dui dhaáttu diyán statement niyalaiyé. Iínor mazé Ruáingar babote ki hoiyé de yían onorár muúntu buzái diyúm. Acá gorídde onorá fottí zone fúañti tákiyóre fúniba buli. Age onoráre Arkanor hálotor babote hoói baade fore aiyóre Bangladecór muhajor kemor mazé zeénnin héndilla Amerikáttu fóuj laimmé, etará ki hoódde yían onorár fore zai hoóir, age Arkanor hálotor babote hoói félai. Arkanor mazé zettór mazé yala Bangladecór mazé fóuj híin laimmé, UN or fóuj, Amerikár fóuj híin kiyé yala Mog bagi zeénnin asé, Mog dhai, etarár dilor mazé kessú hom bói goli giyói. Kintu tará ki sóiyi sóiyi Arkanor mazé maribóu, Mog bagi loi larái goríbou? Noó. Aijjar video gán fúnile onorá sáf gorí buzí faribá. Tóile yían aññí onoráre diyán fóuj di diya statement, ekkada ULA r, ekkada AA r. Tará dui dhaáttu diyán statement leikké de, iínor mazé hoitó saádde, Arkanor mazé zetúa zat ókkol asé, zedún pablik ókkol asé, iín beggúnottún morotfuain 18 bosóror uore 40 bosóror, 45 bosóror lamat, maiyafuain 18 bosóror uore 25 bosóror lamat. E dormiyanor mazé zedún manúic ókkol asé, iín beggún Mog bagir mazé cámil ówa foribóu, taráttu training diya foribóu. Muúmikká dhoóñr uggúa zong óibar asé, dhoóñr uggúa larái óibar asé, héen hoiyóre tarár torfóttun lekí aiyér. Endilla statement yar age lekkíl de héndilla yó asé. Baade yó yala kallá tará mojjut ór héen hoilé tarár dilor mazé kessú hom bói goillé. Kiyá Bangladec hoóde yían ekkada Islami dec, Musulmanor dec hísabe, hétara zeddúr Mog bagi loiyóre gom óibo ók, kintu tarár dilor bútore aró dhoilla asé eén thárer. Kiyá Moge de zennún Bouddó dórmo mane de zati ókkol asé, etará ottú zendilla óibo ók, bútore aró dhoilla. Toi yiánolla buli tará yó azode Bangladecór hókumotóre biccác nogorónor zoriya tará de asé hoitó saádde yala añárár Arkanor mazé dhoóñr uggúa zong óibo, tóile añára beggínottún ettefakir sáte zedún Arkanor mazé zat ókkol asé, héçe honó Ruáingaré noó, eén nohó. Bólke aró Ruáingaré bec dóribo. Tará beggínottún Mogoré sáñt diya foribó. Tará hoitó saádde statementor mazé taráttun, tarár loi héndilla military torfóttu, Bormár hókumotor torfóttu larái goríbo, zong goríbo. Tará hotá híyan hoitó sár. Kintu yala añára mul hotár mazé aiyí. Etarár loiyóre honó larái goríbo de noó, Mog bagir loiyóre zibonor mazé, Bangladece ar oinno dece ókkole fóuj dóre hoilé Mog bagir loi zibonor mazé larái nogoríbo. Iín hodún Ruáingaré zulúm goríbar sistem ókkol tará niyalar. Toi Ruáingaré rastat hondilla gorí niyalaibó, Ruáingaré fúrai hondilla gorí félaibó, iín hodún tarár pelain. Zodi ki taráttun Ruáingaré sóiyi sóiyi hazot lage de óile, tará aijja de Arkanoré azad goijjé, 14wán thaunore azad goijjé hoódde, bosóror uore 2 bosór, 3 bosór ói giyé goi. 3 bosór, 4 bosór, iínor mazé honó eddin tarár mukóttu de Ruáingaré añára eddin decótta mani loiyum, héen hoói de honíkka nohó. Taráttu hotá hoibár zimmadar asé dé, tará sair fañs zon, tará lidar ókkol asé dé, Mog bagi zimmadar ókkol, tará honó zone endilla ekkán hotá aijjó lon nofai dé, ói, añára de asé, zeénnin Arkanor mazé zeté dhoilla koum asé, háñttua koum asé dé, háñttua koum beggín añára ekku fúañti tákiyum, tuáñra beggúnottú añáráre sáñt diya foribó. E hotá de nohó, tará barbar hoó de, añára sóuwa koum así, sóuwa zat así, añára beggún cúndor gorí tákito sai. Añáráre zetará etek goré, zetará añáráre zulúm goré, taráre añára fúrai félaiyum, bagi ókkol, héen gorí hotá hoó. Eén óile añáráttu buzí saá foredde bái ain. Iín de asé tará Ruáingaré fúrai félaibólla uggúa sistem niyalaiyé dé, Ruáingga maiyafuain ki morotfuain beggín zedún ókkole iínoré honóggua zongor laráir muúntu di beggún dóngco gorí dibou juan ókkol. Maiyafuain ki morot mani Ruáingga hodin uttani óito nodibou. Tarár uggúa plan. Acá gorídde onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón aiyí Bangladecór mazé zeinní fous ókkol, Amerikár fous ókkol laimmé buli hoór. Onorá dekór, deikkó VDP ókkol, héndilla fous ókkol laimmé dé. Tará training der, dhoilla bodhoilla hawai training, armyr training, boóut dhoilla training der buli hoór. Toi aró itará hoitó saádde ki, Ruáingga iínoré wabisi goríbolla tará laimmé hotá yián hoitó saár, kintu noó. Zodi ke zodi tará héndilla Ruáinggalla ham goríbolla laimmé dé óile, Ruáinggare Arkanor mazé wabes dibolla laimmé dé óile, taráttun ek lombóror mazé age Bormár hókumot loi kontrak gorá foittó. Bormár hókumot loi ar Bangladecór hókumot loi, dhákor dec hísabe Indiyar hókumot loi tará kessú mocawara gorí gorí Ruáingga iínoré wabes goríbolla kessú ham gorá foittó dé. Yá sóiyoré añára onorár muúntu zodi ke báñdir hotá yián aiyídde óile, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, ze tará ehón Bangladecór mazé laimmé dé óiyan, ítara sóiyi Ruáinggalla kessú ham goríbou dé híyan rait, yián luwa za, mogor aññí onoráre giyói dé hailla yó hoóilam. Iín dase tará Ruáinggare azazi diyóri, rait diyóri honó Arkanor mazé dibou dé endilla noó. Etará goríbou dé oddúr. Ze honó surotor uore Bormáre dók di fare bála, yáto Cinare niyala di fare bála, ze honó surotor uore dec híanoré Arkanor mazé 14wán thon tará kobza goijjé hoódde iínoré, ar tinnán nógor hoódde iínoré noó. 14wán thon kobza goijjé dé zaga iínoré tará dase ekkán ractho síra gorí dibou. Dahá zar kessú din muúmikká zar lot faiba. Tóile etará dec hían síra gorí baade Ruáingga iínoré óde óde refuzi hísabe yátoba tarár gulam hísabe óde óde Arkanor decthíkor mazé, Arkanor zobinor mazé zai dibogói. Mogor uán nofaibá, zendilla zar zagate, zar zobinte, zar bíçate, zar górbaiçate, héndilla nofaibá. Tuáñra agafisé hámaka zaigói faribá, kintu nizor rait loi noó, gulam hísabe. Yar age age zendilla 1964, 1978, 1992, iínor mazé zendilla refuzi óiyeri óde óde háilla thénge cendá sára zagói goijjé, yáyo tuáñra háilla thénge cendá sára zagói faribá, honó athúa athúa sára, honó rait sára, héndilla tuáñra decót zaigói faribá, bec din nolaibóu. Duniyaiye zendilla politik ókkol gorér, iín hodún añára Ruáinggare honó dece nosaibóu dé, añára decekka, Ruáingga zati ibá uggúa decótta hoi bonók, Ruáingga iínolla ekkán dec ók. Ó mor Ruáingga zati ókkol, onorá báfi soóne, duniyai yiánor mazé 196wán dec asé dé, héçe 57án musúlman dec. 196wán decottú zodi ke 57án musúlman dec goillé, aró dórmo asé dé, cótor uore aró dórmo asé, cót cót dórmo asé. Tóile oinno dórmo ola beci hom noóile yá, yala zedún Islam dórmo baade oinno dórmo mane de hodún koum ókkol asé, iín beggún ettafak, añárar Islam dórmo manoiya uggúa baade. Añára Islam dórmo manoiya zodi ke uggúa óito, añára Islam dórmo manoiya óde óde boddin goróiya ókkolóre fuñza goré aijjó. Onorá dekór, din bodin dekór, héndilla uggúa kafer raza ailé dec ókkolor mazé hondilla fuñza goré, uggúa musolman raza ailé héddur fuñza nogoré. Tóile añárattún zate oinno dórmoré somman beci, tóile añára beci fissá, añára beci fissá. Tóile oinno dórmo ola beci ói giyé goi, tará beggún ettafak ói giyé goi, añárar Islam dórmo maniya ettafak noói. Yiánolla buli añára aró muúmikká boóut zulúm háibar, boóut duk faibar asé. Tóile añárattún duk híbattún neeli aá foredde héen hoilé, añára aijja UN or fous, aijja Bangladec, India, Caina, Amerika, iínor sinta, añára iínor acá gorí nofaijjóm. Añára nizor acá nize goríbolla kucíc goró. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añárar hál, añárar mamela hondilla ói zar goddé, acá gorídde onorá buzí faror. Ehón onoráre añárar uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Añárar uggúa murubbi sáfe yó de Tokit yiánor uore Amerikattú fous laimmé hoódde, yiánor uore kessú hotá diskas goijjé dé, kessú hotá buzá diyé koumor muúntun, onorá hotá yiáno fúni zo. Toi añárar laf gunári hoódde yián ki? Añáráre etará modot goríbou hoódde yían ki Amerikar fous aiyé ki añárálla laf óibo náki gunári óibo? Onorá ehón buzí faribá, acá gorídde onorá fottí ezzone fúniba bóli aññí cúru gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tarensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya, onorá koumor hédmot goródde báiyain, koumolla mehénnot goródde báiyain, hókolla, raitolla, onorár beci beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala onoráre zetóddin foijjonto rait no fai, hók no fai, etóddin foijjonto borkorar táibolla, Allah taala salamot rakíbolla beci beci dua gorí ré. Ar hodún dalal ókkol Rohingyar nam dóri, mouloir nam di, mastoror nam di, aró hodún koum besa kina gorédde manúic ínoré onorá de asé beggúne forok goró. Ín zodi Rohingyar nam di zodi Rohingya boni faródde óile, tuáñráre dec sára, koum sára zodi banaibó. Toi yíanottún Amerikar fous tous aiccé buli hoór, Cox's Bazar mazé dahár. Yíanor babote onorá beca beci discussion goródde asó, no? Toi aññí onoráre ekkán hotá hoitó saidde ki buli hoilé, zodi Amerika duniyar mazé zodi bisar tákito, insaf tákito, edún fitna fasad ín no óito. Toi fitna fasad óile tarálla buli aró faida. Tarálla faida. Etolla alemi kuthor mazé, duniyar mazé bisar nái. Bisar zettót giyé goi, etolla fitna fasad duniyar mazé bari giyé goi dibo. Toi ehón Amerikar fous aiccé buli hoódde bála na. Tuáñra añáráre insaf gorí dibolla buli aró zodi aiccé de óile bála na. Te bála óile ítarattú ki gorá foittó? Bormar hókumotoré dhahái, Bormar hókumot loi, Bangladecor hókumot loi, taráre ekkánot gorí, baade taráttu mocuwara zanaccíl de. Koumoré kibábe koum banaibó, usulor uore keéngori aníbo, endilla mocuwara loiyóre zar zar hók tará tará dibolla buli aró taráttu mocuwara zanaccíl de na. Yián buzá zadde Amerikar UN-or foujor nam diyóre ítara Rohingya koumoré bisibálla buli aró Bangladecor hodún dalal asé de, iín loti, Rohingyar dalal asé de, iín loti beggún mili aró ham híyan gorór fán lager. Kiyólla buli hoilé, ítara Bormar hókumot loi aró, taráttu mocuwara gorí aró, Rohingyare zunusek goijjé, Rohingyare alok diya foré de hotá bisare. Toi yad asé, Rohingyar hókolla zin tiyai, iínoré dóri fili aijja 8 bosór foijjonto Bangladece Rohingya koumolla bálai goríbo de híyan de añára to aijjó no buzír. Zedin goríbo hedin buzíyum de. 8 bosór foijjonto manúic dóri dóri juan ókkol de asé, ziyolor mazé 1000, 2000 foijjonto golaiyé. Te tuáñra añárálla buli aró bálai goríbo de híyan dahá no zar. Ar baki de asé zin niki Amerikar fous loi aiccé buli hoór. Alhamdulillah, ailé to bála. Tará insaf goré né naki ki goré, yiáno só. Ar zodi tará zodi mag bagi sáñt de óile, Bormar hókumotor honó ekkán mocuwara sára mag bagi sáñt de óile Bangladece mili aró Bangladece hótom ói zaibó, Amerikar fouj hótom ói zaibó goi. Zendilla Biyannottún át tuli aró zoi foijjé, yíaiyó Arkanor zominottú át tuli aró zoi foribó. Yiáno kéyal goríba. Bangladece nuksan ói zaibó goi, Amerikar foujo nuksan ói zaibó goi. Te hétolla mor báiyain ókkol, onoráre hodún de asé drama dahár, Rohingya koum bisibálla. Híyan buzá zar. Zetóddin foijjonto Rohingyare Thailand sa banai aró nizor decór mazé nizor hók bisar gán gorí zaite óile, añára toi Bangladece añáráre bálai gorér hén buzíyum de. Kiyólla aijja 45 bosór foijjonto Bangladec loi aró Borma loi mili Rohingya koumoré 40 lak foijjonto baáre nera diyé Bangla airportottú. Uggúa bas loi aró asé 500 foijjonto mari diyé. Toi iín tin sailé Ruáingga koumor hók faito no dedde, ehón hoilé mottor de asé ducmoni diya. Hókkan to hoór na, Allar dór to basi no fariyum. Ek lombor Bangladec. Tuáñrare muntu yó Ruáinggar nam dóribo de, tará besakina goríbolla, mogor Ruáingga hók faibolla, tarare honodin tuáñrare ki no goríbo, ham no goríbo. Etolla héçe kessú Allawala zin niki bái en ókkol asé Bangladecor mazé. Beggún ki háram né? 22 kutir mazé Allawala bái en zin niki asé, íine zodi sáñt dile sáñt dibo de. Ar noile Bangladecor hókumote tuáñrare sáñt diyóre, tuáñrare hók loi dibo hoó de yián, yián zodi biccác dile tuáñrattú iman zaibo goi. Ibá uggwá dherama. Ibá dherama. Mog bagille milari de to hoiye, buzidde dherama. Mog bagi hoçé zaiboi. Fatta fúda no táibo. Zettór mazé Bormaye cúru goríbo, Cina loiyóre miliyóre, Pakistan, Racia, iín loi zodi miliyóre zodi cúru goródde óile, tama banai dibo. Te héçe kiyólla goródde hánna gane? Hánna gane dherama goródde hín na, añáttu hín ma sáñt diya foribo niki? Ruáingar dalal hoçé hoçé asé hín to. Añárattu kessú mani no lager, mani sátte hótom gorí fela foribo. Ruáingar dalal ókkole hín beggún goródde, banadde. Foicá diyóre hín goródde. Cú banadde. Amerikar fouj aiyóre zodi añárare Bormar loi miliyóre mocuwara gorí, añárar hókkan añárare zodi alok gorí dedde óile híyan uggwá hotá. Ar zodi añárar hókkan fura diyóre de asé ki nam koumore decót ma gorai dedde óile híyan ekkán hotá. Iín na insáfor hotá. Iín dalali ham goríbar suron no lage de. Dalali goríbar koumore besi bolla yar agottu dui tin bar to besi rifuzi boni oro. Yai besi bolla de asé uggwá surot banadde fán lager. Sóna muntu ki hálot, onora iín ma discussion no goríba, ze zeddúrot fúnor fúniyóre nize mari táko. Bálai gorór né burai gorór né, óttu dahá zaibo. Solution ekkán elibo. Etolla mor bái en ókkol, añára gal salu no goríyum. Eçé gal salu goródde manúic beci asé. Ruáingar nam besi bolla, hé? Ruáingare capuluci goríyore, Ruáingare ódde gulam banaibolla. Tará to gulam boni giyói, baár mulukor mazé zindigi elomdar nam mazé, lidar nam mazé, baár mulukor nille. Iín Ruáinga koum nái to. Mama Muslim, mama Muslim boni giyói. Te hítare Ruáinga nam dóri, nam dóri din, Ruáinga boni, Ruáinga maniyore zodi, hé, duniyai bisar gorí zodi tarare Ruáinga zimmadari yián dedde óile, Ruáinga koumore rakíbo né? Te hétolla Ruáinga honnúa, MBC ola honnúa, Bangali honnúa, iínore forok goríyore onora mozbut ói táko. Toi hín forok gorí zodi tará di farodde óile, tuáñra kamiyabir mazé zaiba de. Ar noile ítara ódde dalalor át mazé dhali dibo, tará dalalor thiañ ókkol dibo. Kiyá tará duniyai sátte mane tará háram halal kessú no sine. Tará hono mumin no, musolman no, hono musolman no. Thiañ dhali dile mottor ódde dalalore di zaiboi. Te hétolla añárattún manúic forok gorí diya foré duniyaire. Ruáinga honnúa, Ruáinga honnúa no, iín forok gorí diya foré. Etolla onora boire táikko, ze zeddúr gorí faro, zubane faro, foicáye faro, demake faro, zedde gorí faro. Yián de asé, onora koumore de asé, koumor hédmot goríba, iín loi koumor hédmot goríba buli acá gorí. Ar Amirul Muminin Cék Ataullah sábore eri dibolla Bangladecor héçe foriyad goró. Ar koum beggún ze Ruáinga asó, Ruáinga guccí bono, Ruáinga guccí, Ruáinga honnúa, iínore de asé forok goró. Imandar honnúa, mumin honnúa, iínore forok goró. Dalal tabbe ókkol muntu diyóre, tuáñra koumore beggúnore jahannamor mazé félai diba. Yiánore de asé, yián de asé onorare icára gorí diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí beca beci cúkuriya murubbi sábor, fura koumore kessú information de di. Yiánor mazé añí yó onorare request goijjum de, onora añára social media yá otóba group bát ókkolor mazé añára tánatani gorí ikká uddá ikká hoi honó kessú gorí no faijjum. Añára saái táki, tará ki gorédde híyan, mogor Añárattú mozbut ówa foribó, aññí yar age age yó onorár muúntu bicí bar hoiyí de asé, ó mor Ruáingga zati ókkol, ó mor murubbi ókkol, onorá ar zonor acá goródde hañsá, onorá endilla durót tolat fori zagói, kiyamot aiyé foijjonto tuáñra decítta hoói boni nofaribá. Thaim íba foóñiccé gái. Yá Amerikár fous iíne zodi ki onoráre héndilla bisar gorí di, honókkata gorí di, zodi ki Mogoré gosá diyé de óile, Mogoré ekkán dec síra gorí bana di, Mogoré gosá diyé de óile, no añárar freedom fighter ókkole tarálla larái gorí ziti faribó, no tarár hañsé añára honókkata hók faiyum, no honókkata añára duniya yiánottún añára háñs giyói goi banabó. Ruáingga nam yián duniyattún háñs giyói banabó, zodi ki UN or fous iíne Arkanoré ekkán district bana diyóri, dec bana diyóri ekkán añára Ruáinggare wabes gorédde óile, añáráre héndilla ekkán nogoríbolla dua goró, hás gorí ze zendú faro héntu añárar mujahid ókkolor modot goró, marar lamat maille añára dec loi faijjum, noóile añára azadi nofaiyum. Acá gorídde onorá eddúror mazé añár hotá buzí faijjó. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onorá zetará mor video re hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.